В Экажеве состоялось знаковое событие — завершение благоустройства фамильного кладбища Албогачиевых. Этот проект стал результатом договорённости главы Республики Ингушетия Махмуда-Али Калиматова и известного мецената, основателя группы «Сафмар» Микаила Гуцериева, который активно поддерживает инициативы по восстановлению культурных объектов в регионе. От входа и до каждого уголка кладбища строители обновили каждый квадратный метр. Вокруг кладбища залили ленточный фундамент протяжённостью в 950 метров и на нём установили железную ограду. Сделали парковку на 15 автомобилей, дорожку, переносной зонт и новую беседку. Рузкъеи хӀамеи совдаьнна цхьаккха саг вац. ХӀана аьлча рузкъа ца дезаш саг вац. Из шийга доллашехь шортта, дий хьона, рузкъа дӀадатта. Из Микаил яхаш саг сона бӀаргавайна вац телевизор чу ма, е цаӀ а тоадаь Ӏийна вац. О мехка мел дараш тоадаьд, гӀалгӀай дараш тоадаьд, керастанех дараш тоадаьд. Даьла раьза хилва цунна, Дала сагӀа долда цунна, ший дезал Дала велаволва из. Паччахьа а Даьла раьза хилва. Тахан тхо мо, дий хьона, эггара ер хьадоладаь, дий хьона, ер дагадеача Даьла раьза хилва. Массо а, дий хьона, сага юкъе, дий хьона, дукха болх баьб укхаза. Тхона хӀанз даьхка, тхона тхо дийна дола веннар, дийна долаш санна хет, хала из долаш. Даьла раьза хилва шоана, Дала ший эшам долаш, шера долаш, баркал хилда шоана. Иштта баьхка-баьхка, дий хьона, оаха яхача тайпара тхона ер болх хьабаьб, болх хоза баьб, качественный баьб, ала хӀама доацаш, дика баьб. Вай Дала аьттув боаккхалба цунна, баркал ала, цунна тӀехьа дӀаотта, оагӀув хьалаца, дий хьона. Недалеко от входа строители возвели инвентарный домик, предназначенный для хранения инструментов, необходимых для ухода за могилами. В нём хранятся закупленный хозинвентарь, газонокосилки, строительные тачки, лопаты, грабли и даже перчатки. Предусмотрели абсолютно всё. Это улучшит условия для местных жителей, позволяя им заботиться о своих предках и поддерживать порядок на этом важном объекте. Установили и новую беседку, которая защищает прихожан от дождя и солнца, обеспечивая комфорт во время молитв за усопшими. Для Албогачиевых это место имеет особое значение, и их радость от проведённых работ невозможно переоценить. Без поддержки Микаила Гуцериева и его фонда «Сафмар» реализация такого проекта была бы невозможной. Реконструкция этого кладбища была необходима. Состояние было немножко запущено. Хотел бы выразить слова благодарности Михаилу Сергеевичу Гуцериеву и фирме «Сафмар» за ту работу, которую они здесь провели. Богословы подчёркивают важность сохранения памяти о предках и создания комфортных условий для посетителей кладбища. К благим делам можно отнести радость, которую испытывают местные жители от преобразования на месте захоронения своих родных и близких. Каждый уголок нового благоустроенного кладбища напоминает о значимости бережного отношения к истории и культуре своего народа. Тахан маьждиг я картер, кашамашта картер, ер боча фусамаш я ераш тахан. АгӀарца теркам лацар, цун маьл хургболаш да тахан. Дукха рузкъаш долаш, цул дукха рузкъаш долаш бусалба нах ба тахан. Даьла раьза хилва, Дала баркал оалда цунна аьнна, аргдоацача метте тахан дукха рузкъа дӀахьоьцуш ераш. ТӀаккха цун баьккха аьлча, молла маьждиг дой, кашамашта карт дой, мискача наха заката вешта хӀама лой, Дала шийца аьттув балийтара доаккхалда, Дала хьанал рузкъах сов воаккхалва из. ХӀанз мо дӀаваха а, моттиг хьалаца, маьждиг дой, кашамашта карт дой, миска нах теркал бой, ший рузкъа цига дӀадахийта Дала имангахьа сов воаккхалва из, товфикъ лолда цунна. Баркал хилда, тхогара баркал да-кх цунна. Реставрация башенных комплексов и объектов культурного наследия, развитие экономики республики, социальный сектор и обновление кладбищ — четыре главных направления, которые президент группы «Сафмар» Микаил Гуцериев спонсирует в республике. Фонд «Сафмар» планирует привести в порядок более 100 мест захоронения в Ингушетии, продолжая работу по сохранению исторического наследия региона, что делает вклад Гуцериева в развитие Ингушетии особенно значимым. Адам Гулоев, Акрамат Дасхоев, Магас 24.